All right, my people, I greet you, welcome back to Alexo HQ. Today is 11th day of February 2023. Right about now, as I talk to una so, Nelly Ofoegbu, wey be like say we no even dey hear about her ever since then, just come outside. Be like say dey watch my video. No be lie, because few days ago, I just report one update for una, tell una say, but whenever Simon Ekpa post something, if dem no put this thing, one moment I just bring her up to speed. If una no see this icon, oh, it's full, it's full, one moment. If una no see this blue icon, I just report a few days ago. If una no see this blue icon for anything be like say memo, be like say Simon Ekpa dish out, make una no believe say but na Simon Ekpa na dish out this thing. So maybe na someone else na go write am, because anything wey dish out, wey bring any memo wey bring out, e must get this blue dragon logo. Now, as I dey talk to una so, Nelly don go talk about. Now, before we go into that Nelly, we must first go into some of the people wey be say dem dey force Simon Ekpa to come back to Nigeria first. So Simon Ekpa don respond to them, tell them something, say, those ignorant Nigeria telling me to come to Nigeria and fight because Ojukwu fought in Nigeria and in Biafra land. Tell them that Ojukwu fought in Nigeria and did not get the Biafra because of the same people, and I choose to fight from diaspora. If Ojukwu had succeeded, I will not be here. Now, this one response Simon Ekpa give to them. Now, if we go into this thing wey I just say make we show some people, ignorant people, una go understand say this people wey be say people dey always dey praise o. This is a whole great Nelson Mandela. Make una hear this thing. Say a freedom fighter that lives in peace with his oppressor is compromised. There are three places for true freedom fighter. Make una dey get the point now. Number one, prison, which is where Mazi Nnamdi Kanu dey. True or false, Mazi Nnamdi Kanu dey prison for this bumboclaat Nigeria DSS custody. Exile, that's Simon Ekpa dey for exile. In the sense of Simon Ekpa dey for exile, which is abroad wey for dey fight dey come, which is Finland. And number three, grave, which is Odumegwu Ojukwu. Ojukwu dey for grave. Dey still dey fight for this the same Biafra. Because when I see this Simon Ekpa tweet now, you see Simon Ekpa mention Ojukwu, which is to tell una say, but Ojukwu is still fighting for this Biafra. Ojukwu dey fight Peter Obi for the betray wey be say betray am also. That's why I say Peter Obi campaign dey useless like this so. And in 14 days, the reign of Peter Obi go finish. E go go back to import and export of beer wey dey do. Una get the point now so. Number one, prison. Mazi Nnamdi Kanu dey prison. Exile, Simon Ekpa dey for exile dey fight. Grave, Ojukwu dey there. So those wey dey say Simon Ekpa, hey, come Biafra land, una don understand so. So anybody be like say come here dey call Simon Ekpa say make come Biafra land, come fight, will be blocked on earth and also be blocked in heaven. Because the Nelson Mandela wey una dey call the great freedom fighter don explain everything to una. Now, as e dey go like this so, e get wetin be like say Nelly Ofoegbu do after my explanation the other day to una. If una see this writer, we say, na Simon Ekpa, is this one still alive? It's like she want another dose of Blue Dragon. So this na Simon Ekpa dey respond to wetin Nelly Ofoegbu do. That was Nelly Ofoegbu tweet this thing. Yes, that was yesterday. Today na 11. Na yesterday was 10. Yes, she tweet am for morning. Simon Ekpa come talk to us yesterday evening. Our people need to know that Tinubu campaign manager are the ones issuing those retarded sit-at-home order. They are using the Simon Blue Dragon demonic crew to do their deep fake videos. Simon Ekpa had a massive stroke, lost his vocal cord, cannot speak, and is in hospital. Oh my goodness. I bin no wan play Simon Ekpa video here, but make I play small. Then make Nelly Ofoegbu, because dem dey watch our video. In case dem still watch the video, make dem know say this one na just yesterday night that Simon Ekpa make this video. Where is this video now? We no wan play video here before. Where is this video? Make I play small. Just small, small. Make Nelly Ofoegbu know say some of you listen just small beef. following, another announcement I want to make this evening is that some few individuals have breached the security of this Biafra Liberation Army, and a lot of voice messages have been flying here and there, both propaganda, blackmail, and what have you. So from tonight, no woman, no woman from Umuada or from anywhere will have contact or be communicating with any ESN member anywhere in Biafra land. And this particular announcement, internal message will be sent to all the security on ground. From tonight, you are hereby requested to stop communicating with any woman from Umuada except Madam Azuka. There will be no woman from anywhere that is representing me or representing anybody in the security of our land and the ESN and the Liberation Army. And the following women is hereby suspended from contacting anybody called security on ground. Madam Ifi Onwubiko, Madam Ifi Onwubiko is from tonight. So we'll play the video fully later. But I just want to just make Nelly Ofoegbu, in case they watch the video, make know say Simon Ekpa dey fully strong. So Simon Ekpa say, "I thought Nelly mother travel all the way to US to stop her, and she is in the US as I speak, or as she left, so she could not chain her man daughter. Let me bring her some dragon blue fire for cooking her olive oil. Maybe it is time. Tell her that I am aware that her mom came to chain her." So this one Simon Ekpa respond to Nelly Ofoegbu. I know a lot of people no go know Nelly Ofoegbu. Na she be this one. You know say she and native doctor, they be five and six. Na she go meet, she confess o. Say yes o, say she get native doctor wey she dey work with. Na she, and she do many many confess. And right about now so, she say she dey work for Idu Nation. And her son wey be Sima, wetin be their name, wey first say dem dey fight for Udu. Right about now so, is a very strong supporter of Jagaban. Now, na she dey accuse Simon Ekpa of, una dey get the point so, because e be like say some people, they don't understand. Una dey get the point so, because this thing, we need to give una proper explanation. Say Tinubu campaign manager. Now, if you use the word Tinubu campaign manager, is Nelly Ofoegbu people. Na dem dey work for Tinubu, because Sima wey be like say he with Nelly, they be five and six. Na him be campaign for Tinubu. Whenever I come live this day, before the fight for freedom o, he say Udu Nation, Udu Nation will come. There many with Sophia, wa Sophia, one Benin lady like that. With, there many. They only talk, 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 talk. But to my greatest surprise, come dey accuse Simon Ekpa, Tinubu people dey work with Simon Ekpa. But your own boy wey be Sima come outside, dey support Jagaban, say na Jagaban go give the Idu Nation. Abeg my people, ma know wetin I think for the comment section about this Nelly Ofoegbu, because this woman so, she's totally, she don miss everything. She don miss track. As far as you don leave the side of truth, you come dey miss am. How can you accuse Simon Ekpa of working with Tinubu boys? Wey be like now your own boy dey make video. Whenever you see man make video, you must put Tinubu as the next president of Nigeria. Be Jupiter. Don't forget like video, comment, subscribe, share to all social media platforms. First time they come across our channel, please do also subscribe before you jump out of this video. One love, my people. Move.